Liebesteam von Bayern Power in Doppelpack. Ich sitz mi jetzt einfach emol zwischen eink, liebe Rio, lieber Ritschy, alter Rocker. Ja, leider is des heit die letzte Sendung von eich zwo miteinander. Macht nix. Es geht ja wieder weiter. Mit der Rio, hat's gesagt, einmal monatlich zwar nur, es is verständlich, wenn ma einfach zu viel am Hut hat. Bei dir geht's mit der Musik jetzt voll auf, des, wo mi total gfreut. Der Ritschy hat sowieso seine Sendungen, seine Podcasts jeden Tag. Auf alle Fälle möcht ich Danke sagen, dass ich wieder dabei sei derft hab in enker letzten Sendung, dass ihr mi da nochmal Revue passieren lassen habt. Hat mi narrisch gfreut. Ma lernt so viel geile Leit kennen bei eink. Des jetzt, der Kass hab ich schon vorher kennt, der hat mi auch zu eich gebracht. Und wenn der Axinger Thomas, Tanja Bavaria, die wo auch alle privat nett sind, wenn ma so mit sie schreibt und so, des is einfach so super. Ja, ich seh des Ganze alles ja als wie so e Zugfahrt. Es steigen Leit ei, es kemmen dui, es gängen dui. Mit e paar fahrt ma weiter. Ab und zu muss ma en Schaffner rufen, dass se mal die, was sich ungebührend verhalten, aus Zug rausschmeißen. Wenn ma dann merkt, dass se net einmal en Dreck unter die Fingernägel wert sind, kein Problem, ab damit. Aber mit eink möcht ich weiterhin nur e wenig so mit so einer kleinen gemütlichen Lokalbahn irgendwie durchs Land tingeln und Spaß haben. Drum werd ich eich immer weiterhin verfolgen und ja, unterstützen auch, genau wie ihr's mich unterstützt immer und Sachen von mir teilt und egal wie, auf was für en Weg. Dankeschön nochmal dafür. Ja, und jetzt hab ich dann noch e paar Szenen von heit zusammengeschnitten, wo ich auch mit dabei bin. Also auf alle Fälle danke nochmal für alles. Viel Erfolg weiterhin, dir beim mit dem Singen, Rio, und den Ritschy, ja, sowieso alles en Erfolg, muss das eh. Die alte Matz, wie er allweil sagt. Und ja, wenn's eich interessiert, bleibt dran, schaut es eich an. Gell? Pfiat eich. Und der Chaos hat uns ja wirklich geile Leit gebracht, muss ich sagen. Der hat uns nicht der en Schauer Christian noch gebracht? En Schauer hat er uns gebracht. Dann en Bommel hat er uns, der hat uns daherzerrt. Super. Einige waren Moses, dann Julia, Erection Band. Julia hast du und ich glaub, er kennt der Bommel, ja. Bommel, der Chaos, du, ja, es hat sich so erblasen im Prinzip mit lauter geile Leit. Also wir haben uns praktisch exchanged. Also du hast mir Leit zugeschmissen, dann haben manche auch keine Zeit gehabt, dann hab ich wieder recherchiert, viel angeschrieben über Instagram. Dann, ja klar, der Tom und der Basti, die hat ja auch der Chaos, ne, im Hinterkopf gehabt dann. Auch gleich angeschrieben. Also, ja, ist einiges weitergegangen mit den Leuten. Das war schon Wahnsinn. Also der Schauer Christian war ja schon mal ein Highlight gewesen auf alle Fälle. Und das war der zweite Teil, wo ich damals gehabt hab, so mit dem Winnetou. Und das hab ich natürlich auch holen müssen, unbedingt. Und da ist er, der Schauer Christian. Bayern Power, Bayern Power, ich brich gleich zusammen. Morgen beieinander. Was ist denn der arbeitsintensivste Tag eines Beamten? Der Montag, weil da muss die arme Sau gleich drei Kalenderblattl runnerreißen. Pause, nicht Pause, das ist hier die Frage. Dann mach mal fertig, dann kann ich durchschlafen. Ja. So schaut der Herr nach drei Tagen auch wieder mit der Wurm vorbei. Ja, gib Ruhe und hau nicht einmal mit den Nudeln wieder zu. Ich kann da wirklich nichts dafür. Ich brauch doch nur mein halbes Bier. Ja, leck mich am Arsch. Ich hab da nicht hergeworfen, ich renn auch nicht weg. Ja, leck mich am Arsch, Sau, was dir denn? Was verschlagt dir so in unsere Richtung? Wir hatten einen Nymphomanen-Kongress hier in der Gegend. Aha. Und was macht man da so? Dieses Wochenende lernten wir zum Beispiel, dass Indianer am längsten können und Bayern den größten haben. Darf ich mich vorstellen? Winnetou Huberbauer. Na habe die Ehre, das kann jetzt nichts werden. Ich bekomme einen Achter Wodder, bitteschön. Oh, wie's ausschaut, hab ich grad den letzten verkauft zuerscht. Meine Frau erschlägt mich, wenn ich heute das Regal nicht aufbaue. Oh mei ja, wenn das so is, schau einmal da. Da schau her. Hast zwo Vierer, dann is auch ein Achter. Sie sind meine Rettung, mein Herr, danke schön. Ja, man hilft, wo man helfen kann. So sind wir, wir Bayern. Ja, viel Leut sagen ja in letzter Zeit zu mir: Schau, solche Leut wie dich gibt's ja echt gar nimmer. Höchstens noch in Comics oder so. Ja, mei. Aber wer kann, der kann, sagt man in Bayern. Bayern Power. Bayern Power, ich brich gleich zusammen. Der Schauer. Ja, die müsst unbedingt abchecken, ja. Also, er ist auf Instagram, auf TikTok hat er mittlerweile, TikTok 30.000 Followers. Wahnsinn. Und Facebook ist er auch überall. Also, wenn's mal schlecht drauf seid, zieht euch einen Schauer nei. Der Tag ist gerettet. Da hat's doch den geilen Film gegeben mit dem Sylvester Stallone, oder? Wo der sein Geld verdient, so ein Trucker mit Armdrucker, und der Bua möchte dann, weißt du, so erinnert mit der Chaos ein bissel an Sylvester Stallone, der Bankdruck. Ja, was nicht, Cobra, irgendwie so mit irgendwas mit. Ich weiß nicht, wie der Film, Chaos, du hörst da grad zu. Wie heißt denn der so berühmte Film mit Sylvester Stallone, wo er doch Armdruck, mit dem Bankdrücken seine Kohle verdient als Trucker und Over the Top. Over the Top, genau. Yeah, den müsst ihr mal wieder neiziehen. Den müsst ihr euch mal wieder neiziehen. Christian, du bist schon gespielt worden heut. Ja. Ja, leider hast du's versäumt. Ja, ich hab schon mein Feedback abgegeben. Fängt der Tag schlecht an, schau dir einen Schauer an. Geht's? Alice is in love with the Mad Hatter that you know. The Rat Queen got the news yesterday, and now they're